Dieu soit remercié. Amen. Abbiamo questo privilegio Nous avons ce privilège di poter essere radunati nel nome del de Signore. pouvoir être rassemblés au nom du Seigneur. Sapete, passando Vous savez, en passant, abbiamo visto tutto il Parlamento, on abbiamo a vu visto toutes ces choses, le Parlement européen. veramente pensavo come l'Anticristo Et vous pensez comment l'Antichrist ha preso in mano a pris en main ogni situazione. chaque situation. La civilizzazione di oggi, La civilisation d'aujourd'hui, l'insegnamento l'enseignement è proprio sotto la sua, est vraiment sotto il suo controllo, sous son contrôle. è vero. C'est vrai. E tutte le persone vanno in questo senso, Et toutes les personnes suivent le même mouvement. è vero. C'est vrai. Ma Dio ci ha fatto grazia. Mais Dieu nous a fait grâce. Ci ha fatto grazia di poter uscire fuori di questo controllo Il nous a fait grâce de sortir de ce contrôle e avere il controllo dello Spirito et Santo, d'être sous le contrôle du Saint-Esprit, della parola di Dio. de la parole de Dieu. È meraviglioso C'est questo. merveilleux ça. Amen. Alleluia. Amen. Il fratello ha detto tanti passi della Le scrittura frère a lu beaucoup de passages des Écritures erano già belli consistenti. et c'était déjà bien consistant. Alleluia. Amen. Dio deve farci grazia di prendere sul serio la parola di Et Dio, Dieu doit nous faire grâce de prendre au sérieux la parole de Dieu. perché si tratta di questo. Parce qu'il s'agit de ça. Colui che prende sul serio Celui qui prend les choses è sérieusement, colui che ascolta e che lascia passare. et il y a celui qui écoute et qui laisse passer. Voilà, ecco dov'è, vedete? Voilà où est la Ma Dio situation. ci fa grazia. Mais Dieu nous fait grâce. Ancora ieri sera abbiamo parlato Encore hier, nous avons parlé di questo cibo che noi tutti mangiamo lo stesso cibo, de cette nourriture parce que nous mangeons tous la même nourriture. ci cibiamo tutti della stessa maniera Et on se nourrit tous de la même manière. e credo che la sposa, la Chiesa, dovrebbe già essere pronta. Et je crois que l'épouse, l'Église doit déjà être prête. Alleluia. Amen. È vero che c'è il tempo di Dio, C'est vrai qu'il y a le temps de Dieu, ma i nostri cuori dovrebbero essere pronti. mais nos cœurs doivent déjà être prêts. E credo che ancora questa sera, Et je crois qu'encore ce soir, se realmente ci mettiamo tutti davanti al Signore, si vraiment on se met tous devant le Seigneur, guardandoci dentro, en nous regardant à l'intérieur, diciamo: Signore, io sono qua. on peut dire, me voici Seigneur. Quando tu torni, io sono pronto. Quand tu reviendras, je serai prêt. Vero? N'est-ce pas? Alleluia. Amen. È verità. C'est la vérité. Ecco perché abbiamo bisogno C'est pourquoi on a del continuo besoin della presenza di Dio. continuellement de la présence du Seigneur. Alleluia. Amen. Questa sera volevo prendere un testo con voi che mi è Aujourd'hui, caro fin ce dall'inizio, soir, che ho creduto, je voudrais prendre un texte que je connais depuis que j'ai cru, che mi è caro, qui m'est cher, qui m'est à cœur depuis que j'ai cru, da quando ho creduto, depuis que j'ai cru. e si trova in Esodo 23. C'est dans Exode chapitre 23. Alleluia, che Dio ci possa Que benedire, Dieu puisse nous bénir darci la giusta et rivelazione, nous donner la juste révélation farci entrare veramente in quel luogo santissimo, et nous fasse rentrer dans ce lieu très e per saint. questo ci vogliamo alzare Et c'est pour ça que nous allons nous e lever vogliamo leggere questo piccolo testo. et nous allons lire ce petit texte. Alleluia. Amen. Leggiamo dal versetto 20. On va lire à partir du verset 20. Esodo 23, versetto 20. Exode 23, verset 20. Amen. Ecco, io mando un angelo davanti a te Voici, j'envoie un ange devant toi per guardarti per il cammino pour te protéger en chemin e per condurti al luogo che io ho preparato. et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Guardati per la sua presenza Tiens-toi sur tes gardes en sa présence e ubbidisci alla sua voce et écoute sa voix. e non irritarlo, Ne lui résiste point, perciò che egli non vi perdonerà i vostri misfatti, parce qu'il ne pardonnera pas vos péchés, poiché il mio nome sia in lui. car mon nom est en lui. Ma seppure tu ubbidisci alla sua voce Mais si tu écoutes sa voix, e fai tutto quello che io ti dirò, et si tu fais tout ce que je te dirai, io sarò nemico dei tuoi nemici, je serai l'ennemi de tes ennemis avversario dei tuoi avversari. et l'adversaire de tes adversaires. Perciò che l'angelo mio andrà davanti a te Mon ange marchera devant toi e ti introdurrà nel paese degli Amorrei, et te conduira chez les Amoréens, degli Ittei, les Hétiens, Ferisei, les Cananei, Phérésiens, les Cananéens, Ivei, les Gebusei, Héviens et les Jébusiens, ed io distruggerò quei popoli. et je les exterminerai. Non adorare gli dei loro, Tu ne te prosterneras pas non devant leurs servire dieux, loro et tu ne les serviras point. e non fare secondo le opere di quei popoli. Tu n'imiteras point ces peuples dans leur conduite, Anzi, distruggi quelli ha fatto mais tu les détruiras
e del tutto spezza le loro statue et tu briseras leurs statues. e servite al Signore Dio vostro. Vous servirez l'Éternel votre Dieu, Egli benedirà il tuo pane, et il bénira votre pain la tua et acqua, vos eaux. il tuo e torrà via ogni infermità Et j'éloignerai la maladie du milieu de toi, del mezzo di te. du milieu de toi. E non vi sarà nel paese femmina che sperde Et né il n'y aura sterile. dans ton pays ni femme qui avorte, ni femme stérile. Io compierò il numero dei tuoi giorni, Je remplirai le nombre de tes jours. io manderò avanti a te il mio spavento J'enverrai ma terreur devant toi. e metterò rotta in ogni popolo nel cui paese tu entrerai. Je mettrai en déroute tous les peuples chez lesquels tu arriveras. E farò che i tuoi nemici volteranno le spalle dinanzi a te. Et je ferai tourner le dos devant toi à tous tes ennemis. Manderò ancora davanti a te dei calabroni, J'enverrai les frelons devant toi. i quali scacceranno gli Ivei, Et ils chasseront loin de ta face les Éviens, e gli Itei dal tuo cospetto. les Cananéens et les Étiens. Io non li scaccerò del tuo cospetto in un anno, Je ne les chasserai pas en une seule année loin de ta face, che talora il paese non divenga de deserto peur que le pays ne devienne un désert e che le fiere della campagna non moltiplicano contro te. et que les bêtes des champs ne se multiplient contre toi. Io li scaccio dal tuo cospetto a poco, Je les chasserai peu à peu loin de ta finché tu face, sei cresciuto jusqu'à ce que tu augmentes en nombre e abbi presa la possessione del paese. et que tu puisses prendre possession du pays. Ed io porrò i tuoi confini dal Mar Rosso infino al mare dei Filistei J'établirai tes limites depuis la mer e Rouge dal jusqu'à la mer des deserto al Philistins fiume. et depuis le désert jusqu'au fleuve. Perciò che io darò nelle vostre mani gli abitanti del paese, Car je livrerai entre vos mains les habitants du pays tu li scaccerai dinanzi a et te. tu les chasseras devant toi. Non fare lega alcuna con loro, Tu ne feras point d'alliance avec eux, né coi loro dì. ni avec leurs dieux. Non abitano essi nel tuo paese, Ils n'habiteront point dans ton pays, che talora non ti facciano peccare contro me, de peur qu'ils ne te fassent pécher contre moi. poiché tu serviresti agli dii loro, Car tu servirais leurs dieux, perciò che quelli ti sarebbero un et lascio. ce serait un piège pour toi. Alleluia. Amen. Amen. Che Amen. Dio benedica la sua Que parola. Dieu bénisse sa parole. Ci rallega il cuore. Ça nous fait du bien au cœur. Asseyez-vous. Accomodate. Rallega veramente il nostro Ça nous cuore, donne la joie au cœur. perché sappiamo che quello che Dio dice è la verità. Parce que nous savons que ce que Dieu dit, c'est la vérité. Quello che Lui promette è il così dice il Et Signore. ce qu'il promet, c'est ainsi dit le Seigneur. Ogni parola che è scritta qua è così dice il Signore. Et toute parole écrite, c'est ainsi dit le Seigneur. Ci credete? Vous croyez Alléluia. ça? Amen. Quindi dovremmo veramente ascoltare ogni parola. Alors il faut vraiment écouter chaque parole. Naturalmente dobbiamo attingere veramente alla sorgente della rivelazione Bien entendu, il faut toujours puiser l'eau à la source de la révélation, affinché i nostri cuori possano camminare pacati, tranquilli. afin que nos cœurs puissent marcher tranquillement. Non, sapete, la scrittura dice la lettera uccide. Vous savez, l'Écriture dit que la lettre tue. Le mie parole sono spirito e vita. Mes paroles sont esprit et vie. Bisogna entrare in queste Et il parole faut entrer dans ces paroles affinché possiamo avere la vita afin qu'on puisse avoir la vie e ricevere la luce di cui abbiamo di bisogno. et recevoir la lumière dont nous avons besoin. Perché giorno dopo giorno, Parce come que- abbiamo detto ancora ieri sera, Jour après jour, comme on a entendu hier, Lui lavora per te e per me. Dio lui- lavora per noi. Dieu travaille pour toi et pour moi. Perché si è promesso di prendere a sé una sposa senza macchie, niente, perfetta. Parce qu'il s'est promis à lui-même une épouse sans tache ni ride parfaite. Quindi tutto quello che Lui ha detto, Alors tout ce que lui a dit, tutto quello che Lui ha fatto e sta facendo, tout ce qu'il a fait et qu'il est en train de faire, lo fa per te e per me. il le fait pour toi et pour moi. Amen. Allora dobbiamo obbedire alla sua voce. Alors il faut obéir à sa voix. Ecco perché Dio ha fatto grazia. C'est pourquoi Dieu a fait grâce. E qui è chiaro che parla dell'angelo dell'Eterno. Ici, il est clair qu'il est parlé de l'ange de l'Éternel. Sappiamo benissimo che è lo stesso angelo che è apparso a Paolo sul cammino di Damasco. Nous savons que c'est le même qui est paru à Voi Paul avete letto gli sur opuscoli le del fratello chemin Branham, la de Damas. rivelazione. Vous avez lu ce que Frère Branham a dit là-dessus dans les brochures. Quindi possiamo vedere che è sempre lo stesso. Et donc nous voyons qu'il est toujours le même. Nel Vecchio Testamento aveva una certa forma, Dans l'Ancien Testament, il avait une certaine forme. nel Nuovo Testamento ha preso un'altra forma. Et dans le Nouveau Testament, il a pris une autre forme. Alleluia. Amen. Ma è sempre lo stesso Mais Dio Salvatore. c'est toujours le même Dieu sauveur. Alleluia. Amen. E quindi c'è chiaro, vedete, io mando un angelo davanti a te Ici c'est clair. J'envoie un ange devant toi
Quindi sappiamo benissimo che un messaggio è venuto in mezzo a noi. Alors nous savons qu'un message est arrivé au milieu de nous. Sono 55 anni che il fratello Branham se n'è andato. Ça fait 55 ans que Frère Credo, più o Branham, meno. plus ou moins Se non 55 sbaglio. ans, que Frère Branham est parti. Ma la sua parola, Mais sa parole il messaggio che ha lasciato, et le message qu'il a laissé, ancora oggi porta vita a chi lo crede e lo accetta encore aujourd'hui, ça apporte la vie à celui qui le croit e chi ubbidisce. et qui obéit. Perché è vero, dietro ogni voce, Parce que c'est vrai que derrière chaque voix, dietro ogni voce c'è una persona e c'è un insegnamento. derrière chaque voix, il y a une voix, il y a une personne, il y a un enseignement. Oggi abbiamo difficoltà Aujourd'hui, on a des difficultés perché ci sono tante voci che sono parce qu'il y a un po' beaucoup di qua e di là. de voix qu'on entend ici et là. E come ascoltiamo tante cose, Et alors, on entend beaucoup trop de choses. ma dobbiamo discernere qual è la voce di Dio, Alors, il faut discerner quelle est la voix de Dieu che continua a parlarci qui continue à nous e parler che continua ad edificare la Chiesa. et qui continue à édifier l'Église. È vero, C'est vrai. perché sappiamo benissimo che ci sono molti chiamati. Parce que nous savons très bien qu'il y a beaucoup d'appelés. E come abbiamo detto ieri sera, Billy Graham Et comme on l'a dit hier, par exemple, Billy Graham era per tutto il popolo, tutta la gente, vedete? était envoyé pour tout le monde, La tout stessa le parola peuple. che il Signore Gesù ha detto in Giovanni capitolo 6, Et la même parole que Credo che si trova là. Jésus a dit dans Jean, je pense chapitre 6, chi ascolta la mia parola celui qui écoute mes paroles e crede in colui che mi ha mandato et qui croit en celui que j'ai envoyé ha la vita eterna. a la vie éternelle. Passa dalla morte alla vita, Il passe de la mort à la vie dalle tenebre alla luce. et des ténèbres à la lumière. Alleluia. Amen. È verità. Ça, c'est la vérité. Molti chiamati, Beaucoup d'appelés. ma adesso ci sono degli eletti. Mais maintenant, il y a aussi des élus. Dio sceglie degli eletti, Et Jésus, Dieu, choisit des élus. ma è Lui che li sceglie. Mais c'est lui qui les choisit. Voi nell'elezione non ci siete per niente. Vous, dans l'élection, vous n'y pouvez rien. Ci credete? Vous croyez? Questo io lo credo veramente con tutto Moi, il je le cuore, crois de tout mon cœur. perché è qualcosa di personale. Parce que c'est personnel. Secondo i vostri frutti, Selon vos fruits, secondo come voi camminate, selon votre marche, secondo come voi accettate la parola, et selon la façon dont vous acceptez come la voi la parole, credete, comment vous la croyez. allora questo può manifestare se tu e io siamo la sposa di Alors ces Cristo. choses peuvent manifester si toi et moi, nous sommes l'épouse de Christ. C'è qualcosa all'interno di noi Il y a quelque chose à l'intérieur de nous-mêmes che conferma che tu appartieni interamente a colui che è morto e risorto per te. qui confirme que tu appartiens à celui qui est mort et E ressuscité che pour non è toi. soltanto il prezzo che lui ha pagato, Et c'est pas seulement le prix que lui a payé, ma ti ha dato anche qualcosa in più. mais tu as aussi donné quelque chose en plus. Ti ha dato la possibilità di credere tutta la sua parola. La possibilité de tutta croire la sua parola. toute sa parole, toute sa parole. Salmo 119, Psaume credo 100. versetto 160, 170 Dans le dice: psaume 109, je pense. la somma della tua parola La somme de ta parole è la verità. est la vérité. Non è soltanto un passo della scrittura, C'est pas seulement un passage des Écritures. non sono soltanto dei versetti strappolati di qua e di là, C'est pas seulement des versets qu'on a déchirés par-ci par-là, ma è tutta la parola mais di c'est Dio. toute la parole. E poi qui vediamo, E allora se ici, tu ascolti, Nous voyons, dunque l'angelo è andato davanti a te per guardarti per il cammino e per condurti al luogo che io ho preparato. un ange pour te protéger en chemin, pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Quindi da quando questo messaggio è uscito, Alors depuis que ce da message est quando la parola sorti, di Dio è venuta, et depuis que la parole de da Dieu est quando venue, questo messaggero del tempo della fine è venuto, et depuis que ce messager du temps de la fin est venu, lui continua a camminare con noi. lui il continue à marcher avec nous. Lui ci deve introdurre nella terra promessa. Et c'est lui qui doit nous introduire dans la terre promise. E come abbiamo sentito, Comme on l'a écouté, il fratello Kanda frère Kanda, ha detto che la salvezza è personale, il a dit que le salut, c'est personnel. nel senso che non c'è un pastore, Dans le sens qu'il n'y a pas de non pasteur, c'è una guida particolare, il n'y a pas un guide particulier. si tratta di te Il s'agit de toi e del Signore stesso, et du Seigneur lui-même, di te e dello de Spirito di toi Dio. et de l'Esprit de Dieu. Ecco dove è l'esperienza personale, Voilà où se trouve l'expérience ecco personnelle. dove viene l'ubbidienza personale. Voilà où se trouve l'obéissance personnelle. Altrimenti io ascolto la voce di qua Sinon, je vais écouter la voix par ici. e mi porta da quella parte. Alors, il va me tirer par là. Ascolto la voce di là e mi porta da quell'altra Et puis, parte. je vais écouter une autre voix qui me porte de ce côté-là. Ma l'esperienza personale è tua, Mais l'expérience è tua personnelle, sola. c'est à toi et à toi seul.
Tu devi confrontarti con la parola di C'est Dio. toi qui dois te comparer à la parole de Dieu. Tu devi vedere se quella parola che tu credi è entrata dentro di te C'est toi qui dois voir si la parole est vraiment entrée en toi. e che puoi obbedire a tutta la parola di Dio. Et tu dois obéir à Amici toute miei, la parole, amici mes miei. amis. È la verità. Ça, c'est la vérité. Tutti questi anni che sono passati, Toutes ces années qui sont passées, io camminerò con te per farti entrare nella terra promessa. moi, je marcherai avec toi jusqu'à ce que je t'introduise dans la terre promise. Il primo giorno che siamo arrivati, Le premier jour que nous sommes arrivés, abbiamo parlato del luogo santissimo, on a parlé du lieu très saint. perché in realtà è quello, Parce qu'en réalité, c'est ça, è quello, C'est ça. la terra la promessa. terre promise. La tua e la mia. La tienne et la mienne. Ci credete? Vous y croyez? Scandagliate le scritture e Regardez vedete se les non è questo. Écritures et voyez. Scandagliate le scritture. Sondez les Écritures. Vedete? C'è il riposo, Il y a è un vero. repos. La terra promessa è veramente quando uno può dire, ecco, adesso sono entrato nel regno di Dio, sono entrato a fare parte del corpo di Cristo. Donc il faut arriver à dire, voilà, la terre promise, je suis arrivé à faire partie du corps de Christ. La battaglia non è terminata. Mais la bataille n'est pas terminée. Non è ancora il regno di 1000 anni. On n'est pas encore arrivé au millénium. Dovete lottare Il faut continuer à lutter per serbare la vostra fede. pour servir votre foi. Serbare, guardate. Pardon, pour garder la foi, pardon. Dovete lottare. Il faut continuer à lutter Dovete rimanere in piedi. et rester droit debout. E giorno dopo giorno dovete credere alla parola di Dio. Et jour après jour, continuez à croire la parole de Dieu, Senza sottomettervi a tutto ciò che noi abbiamo letto. sans vous soumettre à toutes ces choses qu'on a lues. Ecco perché nell'insegnamento che Dio ha dato, C'est pourquoi, dans l'enseignement que Dieu a donné, in quella parola, in quella pioggia che è venuta l'insegnamento, dans cette pluie de l'enseignement, c'è la tua condotta e la mia condotta. il y a aussi ta conduite et ma conduite. Ci credete? Vous croyez? Io lo prendo per fede ed è vero. Moi, je le prends Io par ci la credo con foi tutto il cuore. et je crois de tout mon cœur. Alleluia. Amen. Ecco perché fino all'ultimo, C'est pourquoi jusqu'au dernier, Dio ha promesso di essere con noi. Dieu a promis d'être avec lui, avec nous, Fino alla consumazione dei secoli. jusqu'à la consommation des siècles. La nostra fede, se vacilla, Si notre foi vacille, è colpa mia. ce sera à cause de moi. Giusto? C'est juste. Ma il Signore è sempre là. Mais le Seigneur est toujours là. È sempre là a prenderti per mano. Il est toujours là. È sempre là a fortificarti. Amen, pour te fortifier. Affinché ti dice, guarda, fai così. Et te Et dit, non tu fais così. comme ça et tu fais pas comme ça. Entra di là, vai. Tu rentres par là, tu vas par là. Ci credete? Vous croyez? È un'esperienza. C'est une expérience. È un'esperienza C'est une vera. expérience Vera. réelle. Allora, come c'è scritto Alors, comme il in est 1 écrit, Giovanni capitolo 1, Dans 1 Jean chapitre 1er, io confesso la mia debolezza moi je confesse ma faiblesse e il sangue di Gesù Cristo mi purifica di ogni peccato. et le sang de Jésus me purifie de tout péché. Fin tanto che lui non è tornato per prendere la Jusqu'à ce sposa, qu'il n'est pas revenu il sangue pour di reprendre Cristo son è sempre épouse, sull'altare. le sang de Christ est toujours sur l'autel. Dio deve farci grazia Dieu doit nous faire grâce di credere che il sangue è sempre sull'altare de croire que le sang est toujours sur l'autel. e c'è sempre la possibilità di rincominciare Et il sempre, y a toujours la possibilité de recommencer à la nouveau. possibilità di vivere realmente la parola di Dio. Toujours la possibilité de vivre la parole de Dieu. Se non è oggi, Et si c'est pas aujourd'hui, se non è adesso, si c'est pas maintenant, ma più tardi Dio mi dà ancora la forza per fare quello che mais devo plus fare. tard, Dieu me donnera à nouveau la force. Devo aggrapparmi alla promessa di Dio. Je dois m'accrocher à la promesse de Dieu. Perché quando lui ha detto io sarò con te che ti accompagnerò, Parce que quand il est écrit que je t'accompagnerai, è la verità. c'est la vérité. È la verità. C'est la vérité. Non può cambiare. Il ne peut pas changer. Tu cambi, io cambio. Toi, tu changes, moi, je change. Ma lui no. Mais lui, non. La sua Amen. promessa è sì e amen. Sa promesse est oui et amen. Quindi dovete avere la forza Alors, vous devez avoir la force di credere, la fede, di de accettarlo. croire par la foi et d'accepter. Capite? Comprenez? È vedete, nel giardino dell'Eden Dio ha detto una parola un po' particolare. Dans le jardin d'Éden, Dieu a dit une parole un peu particulière. Hanno ricevuto il libero arbitrio Ils ont reçu le libre arbitre. e sono diventati come uno di noi, conoscendo Ils sont devenus comme l'un des nôtres en connaissant il bene e il le male. bien et le mal. È vero? C'est vrai. Quindi questa cosa Dio la conosce. Alors cette chose-là, Dieu Dieu la le connaît. sait. Dieu le sait. Ma adesso dov'è adesso la chiave? Dov'è la chiave? Mais maintenant, où est la clé?
Riflettete bene, che Dio veramente ci apre l'intendimento Que adesso, Dieu nous adesso, ouvre maintenant l'intelligence. adesso. Maintenant. In quello che voi scegliete, Dans ce que vous choisissez, Dio conosceva già. Dieu savait déjà ça. E come che ha potuto dire io ho amato Giacobbe C'est pour ça qu'il pouvait dire j'ai prima aimé ancora che la Jacob cosa avvenga avant même qu'il e naisse, io ho odiato Esaù? et j'ai haï Ésaü Perché sapeva già cosa c'era dentro. parce qu'il savait déjà ce qu'il y avait dedans. Lui conosce Lui, il sait. anche le parole e i Amen. pensieri che voi non avete ancora pensato e immaginato. Même les paroles et les pensées que vous n'avez jamais encore imaginées pour le moment. Li conosce già. Il les connaît déjà. E quale grazia noi abbiamo Quelle grâce nous avons di poter avere fiducia nelle sue promesse. d'avoir foi en ses promesses, confiance en ses promesses. Alleluia. Amen. È verità. C'est la Ecco perché vérité. devo ascoltare. C'est pour ça qu'il Devo faut ascoltare la voce, écouter, perché il messaggero écouter la è voix. venuto. Parce que le messager est venu. Dio ci ha liberato un messaggio per poterci preparare per il suo ritorno. Dieu nous a délivré un message pour être préparés pour son retour. E come abbiamo detto ieri sera, il cibo che lui aveva Et comme on l'a dit hier, la nourriture que lui avait, era il cibo pieno, completo, con tutte le vitamine c'était necessarie une nourriture pleine et complète avec toutes les vitamines nécessaires per farvi ubbidire alla parola di Dio pour vous faire obéir à la parole de e Dieu farvi arrivare nella terra et vous promessa. faire arriver dans la terre promise. Alleluia! Amen. Alléluia. Bisogna credere. Il faut croire. La chiave La è la fede. clé c'est la foi. È vero? C'est vrai. Ci credete? Vous croyez. Ecco perché c'è una voce che grida nel deserto. C'est pourquoi, Cosa dice? c'est pourquoi il y a une voix qui crie dans le désert. Et qu'est-ce qu'elle dit? Ogni uomo è Chaque come homme. l'erba, come il fiore dell'erba. Et comme de la fleur de l'herbe. Abbiamo sentito. On a écouté tout ça. L'erba si secca, L'herbe sèche. è finita, è finita. Et c'est fini, c'est fini. Ma la parola di Dio Mais la parole de Dieu, era la voce di Giovanni Battista, c'était la voix de Jean-Baptiste. è vero? Era il messaggero, C'était un messager. era il precursore di colui che doveva venire per confermare la promessa. Le précurseur de celui qui devait venir pour confirmer la promesse. E Dio l'ha fatto. Et Dieu l'a fait. Alleluia. Amen. Ecco perché ancora oggi vediamo dei tintinnamenti. C'est pourquoi maintenant on entend un peu des sons de cloche, on va dire. Des problèmes. Boitement, Tintinnamenti, tintinnamenti. des choses qui clochent. Ci cloche. Des choses qui ne vont pas. Qui Ok. clochent. Vediamo ancora questo. Et on voit encore ces choses-là. È come qualcuno, sapete, avete già visto il binario del treno? Vous avez déjà vu sur les voies des chemins de fer, L'avete già visto? Ci sono due vie, il y a toujours deux lignes de chemin de ma fer. queste due vie non si incontreranno mai. Elles ne vont jamais se rencontrer. È vero? C'est vrai. Cosa vi fa pensare? Ça vous fait penser à quoi? State attenti. Faites attention. Israele ha fatto delle cose che erano impensabili. Israël a fait des choses qui étaient impensables. Dio ha fatto grazia, ha perdonato, Mais Dieu a fait grâce, il a pardonné. perché sarà sempre il popolo di Dio. Parce que ce sera toujours Alléluia. le peuple de Dieu. Alléluia. Vedete? Ma ci sono delle cose che sono impensabili, è Mais il y a vero? des choses impensables, c'est vrai. È come se delle persone camminano su una rotaia, un binario, non un C'est binario, comme si due. quelqu'un marchait sur une barre, E altri une credenti barre de chemin de camminano, fer, ed altri credenti camminano et nell'altro. d'autres croyants qui marchent sur C'è l'autre barre de chemin de fer. la fede e l'incredulità. Alors il y a la foi, et de l'autre côté, il y C'è a la fede e l'incrédulité. l'obbedienza La foi et l'obéissance, e c'è la conoscenza, la et conoscenza, puis il y a la connaissance de l'autre côté. l'intellettualismo, il ragionamento. L'intellectualisme et le raisonnement. Non si incontreranno Et mai. ils ne vont jamais se rencontrer. Impossibile. Impossible. Gloire à toi. È Seigneur. vero? Amen. Non si possono mai incontrare. Ils ne peuvent jamais se rencontrer. Ecco perché ancora oggi sentiamo delle cose che sono veramente assurde. C'est pourquoi on entend encore aujourd'hui des choses vraiment Ma absurdes. Dio fa grazia, Mais Dieu fait grâce. perché Dio raduna il suo popolo, Parce que Dieu rassemble son peuple. perché vuole un solo popolo. Parce qu'il veut un seul C'è un peuple. solo corpo Il y a un seul corps. e c'è una sola chiesa, ci Il y a une vedete? seule église, vous devez croire. Ci possono essere tante Il chiese, peut y avoir beaucoup d'églises. ma se queste chiese sono separate l'una Mais dall'altra, si ces églises sont séparées les unes des autres, ci sono tante chiese. il y a Ma Dio ha beaucoup, il y a detto che beaucoup c'è una sola d'églises. sposa, Mais il y c'è a una une sola seule chiesa. épouse, une seule église. Ora, sta a voi, Maintenant, c'est à vous. veramente a voi, lo dico veramente con Je tutto il le cuore dis nel nome de del tout Signore Gesù mon Cristo, cœur au nom du Seigneur Jésus. di sapere qual è la vera chiesa, qual è la C'est à sposa, vous de savoir quelle est l'église et quelle est l'épouse. vero? Vrai. Perché ce n'è una sola. Parce qu'il y en a une seule. E in mezzo a tanti ce n'è una sola.
E noi crediamo che qui Et nous croyons a qu'ici, Bruxelles, à Bruxelles, c'è una vera sposa. il y a une vraie épouse. C'è una vera sposa per la quale Cristo è morto. Une vraie épouse pour laquelle Christ est mort. Per la quale la semenza, il seme, è caduto qua. La semence est tombée. Il seme originale. La semence originale. Non un seme mescolato, Pas une semence mélangée, ma un seme originale. mais une semence originale, Senza compromessi. sans compromis. Quindi noi crediamo che c'è una sposa. Et nous croyons qu'il y a une promesse, E come ho une detto poco épouse. fa, Et comme je l'ai dit io un non so peu, se tu fai parte moi della je ne sposa. sais Tu pas non sai se io faccio parte si della tu fais sposa. partie de l'épouse, Giusto? et tu ne sais pas si j'en fais Quindi è partie. qualcosa che deve essere dentro. Il y a quelque chose qui doit être à l'intérieur. Cioè deve essere qualcosa che dentro ti fa vedere che tu fai parte del corpo di Cristo. Une chose qui te dit, je fais partie du Perché corps c'è de un Christ. solo corpo, un Parce qu'il solo y a un corpo, seul corps, un solo Signore, un seul Seigneur, un solo battesimo, un seul baptême, un solo spirito. un seul esprit. Alleluia. Amen. Quindi dobbiamo sapere. Alors il faut voir ça. Quindi è importante Et questo. c'est important de savoir ça. È vero? Ci credete che è Vous croyez importante di que c'est saperlo? important de le D'avere la savoir, sicurezza, d'avoir l'assurance, di dire io faccio parte della sposa di de Cristo. dire je fais partie de l'épouse de Christ. Dunque la tua vita, Donc ta vie la mia et vita, ma vie deve essere in armonia doivent être en harmonie, perfetta con la scrittura. parfaite avec les Écritures. Alleluia! Amen. Deve avere la luce Il faut avoir la necessaria, lumière nécessaire credendo veramente ogni parola di Dio, ogni parola di en Dio. croyant vraiment chaque parole de Dieu. Chaque parole. Allora il messaggero Alors non è venuto in vano. le messager n'est pas venu en vain. Dico, vedete, dico questo nel senso, lui non è venuto in vano perché una sposa c'è. Alleluia. Je dis Ma ça. per dire, Bien sûr per qu'il y a dire une che, épouse, donc il n'est pas venu en vain. che le lotte cessano. Donc il va y avoir les luttes qui vont cesser Le lotte cessano. et elles commencent à cesser. Quindi se noi continuiamo a leggere qua Et si ancora, on continue à vedete, lire ici, solamente per guardarti per il cammino e per condurti al luogo che io ho preparato. et te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Giovanni 14 cosa vi dice? Jean 14, ça dit quoi? Io vado a prepararvi un posto. Je vais Io vous ve l'ho préparer detto, une place. Io ve l'ho già detto, Je vous l'ai déjà dit. Vi faccio questa promessa, Je vous Io fais vado a cette prepararvi un promesse. posto. Je Quando è vais vous pronto, préparer une place. io vengo a prendervi, Et quand c'est prêt, je viendrai vous chercher. Quindi c'è un cammino che stiamo Donc, facendo. il y a un chemin que nous sommes en C'è train de una faire. strada, c'è Il una y a- strada da percorrere. C'est un chemin à parcourir. E lui ci prenderà mentre siamo sulla strada, Et lui nous prendra pendant que nous sommes sur cette voie. mentre siamo nella fede, Donc nous sommes déjà dans la foi, nella parola di Dio. dans la parole de Dieu. Ci prenderà là, Il nous prendra là, quando sarà. quand il sera là. Verrà come un ladro nella Il notte. viendra comme un voleur de la nuit. Capite? Lui, al momento che voi l'aspettate il meno Au possibile, moment où vous ne l'entendrez pas du tout. come abbiamo detto in Matteo 13. Dans Matthieu Vedete, 13, quando erano tutti addormentati, pendant qu'ils étaient tous endormis, ed è vero, et ed c'est è vrai, vero, c'est vrai, in ogni epoca dans chaque époque, i fratelli, la Chiesa si è addormentata. les frères, l'Église s'est endormie. E quando si è addormentata è E lì quand che il- viene il diavolo Et c'est quand on s'endort que vient le diable. e semina la zizzania. Et il sème l'ivraie, les mauvaises herbes. Vi risulta? È Vous vero? comprenez? Perché dormivano. Parce qu'ils dormaient. Ma ora, Mais aujourd'hui, in questa ultima epoca, dans cette dernière époque, epoca di l'époque Laodicea, de Laodicée, non ci sarà un'altra epoca. il ne va pas encore y avoir une autre époque. È questa. C'est celle-ci. Quindi lo Spirito Santo ci deve tenere svegli, Ainsi, le Saint-Esprit doit nous garder éveillés. svegli, Et éveillés, credendo veramente la parola di Dio. croyant toujours la parole de Dieu. È vero che il seminatore di zizzanie ci sarà sempre. C'est vrai qu'il y aura toujours ce semeur d'ivraie. de Ci mauvais- sarà sempre, de mauvais ci sarà herbes. sempre. Il y aura toujours cette personne-là. Le divisioni ci saranno Les sempre. divisions, il y aura toujours ça. Affinché il vero, come dice l'Apostolo Paolo, possa essere manifestato. Jusqu'à ce que le vrai, le véritable, comme dit l'apôtre Paul, soit manifesté. Alléluia. Amen. E com'è che devo essere sicuro? C'est pour ça que je dois être sûr. Già se sono nel cammino, Si déjà je suis dans le chemin, se credo che Dio mi sta guardando si je crois que Dieu est en train de me garder, e se credo che ubbidisca alla sua parola. et si je crois que j'obéis à sa parole. Alleluia! Amen. Alléluia. Allora entro nella terra promessa. Alors après, j'entre dans la terre promise. Vous Sapete che c'è un terzo esodo? savez qu'il y a un troisième exode. E siamo noi, siete voi, siamo C'est nous noi. aussi, c'est vous. Stiamo camminando. On est en train de marcher Stiamo camminando verso la Gerusalemme vers la celeste. nouvelle Jérusalem. Quando la sarà? Jérusalem Quando sarà? céleste. Quand ce sera? Alleluia!
presto, io torno Bientôt, presto. bientôt, je viens bientôt, dit Jésus. Sono già 2000 anni. Ça fait déjà 2000 ans. Ma credetemi, Mais croyez-moi. abbiamo letto in On l'a 1 lu. Pietro, in 2 Pietro là. Molti diranno, ma quando sarà il giorno che On lui vient de le verrà? lire. Mais Quando sarà? quand est-ce qu'il viendra? È alla porta. Il È est alla à porta, la state porte. attenti. Il est en train de venir, faites attention. Quando il meno ce l'aspettiamo, Quand on va s'y attendre le moins, vedete, ecco perché stasera, c'est pourquoi ce soir, lo dico veramente nel nome del je Signore, le dis au nom du Seigneur. oggi se tu ascolti la parola, quindi Sì. ascoltando la parola, En écoutant la parole. e voi già l'avete ascoltato, Et capisco, déjà, vous l'avez lo so, écouté, vous non la sto parlando a comprenez. delle persone incredule, Et je capisco, ne parle pas à des personnes ma incrédules. vous comprenez. ora, mentre noi Mais ascoltiamo la parola, maintenant, pendant qu'on écoute la parole se maintenant, questa parola ha il potere di lavare il cuore mio si cette parole a le pouvoir de laver mon cœur e di darmi la fede necessaria, et de me donner la foi nécessaire, se viene questa sera, io adesso, si aujourd'hui il vient, maintenant, tout de suite, tu devi essere pronto. tu dois être prêt. Alleluia! Amen. Alléluia. Vedete, ecco perché questa parola è Voi per pourquoi? noi, è Cette per noi parole, tutti, c'est pour per nous noi tous, tutti, pour nous compreso tous. colui che vi predica. Même celui qui Per prêche. noi tutti, Même alleluia. pour nous tous. È importante, C'est important. perché dobbiamo stare attenti. Il faut faire attention. Guardati per la sua presenza. Quindi ecco dov'è, guardati per la sua presenza. Sappiamo benissimo che durante il ministero del fratello Donc nous savons Branham très bien que pendant le ministère de Frère Branham, questa colonna di fuoco si è manifestata nuovamente. cette colonne de feu s'est manifestée à nouveau. Questa nuvola si è manifestata Cette nuovamente. nuée s'est à nouveau È manifestée. vero? C'est vrai. Alleluia. Amen. Gloire. Quindi come stiamo camminando adesso? Alors comment est-ce qu'on marche maintenant? Che cosa è avvenuto durante tutti questi anni? Et qu'est-ce qui s'est passé durant toutes ces années? Pensate che sono passati in vano così? Est-ce que vous pensez qu'elles sont passées en vain? No. No. Dio è sempre lo stesso. Dieu est toujours le même. Lo stesso Dio che si è fatto vedere di nuovo, come all'inizio, Le même Dieu qui s'est fait voir comme au commencement. oggi è in mezzo alla sua Chiesa. Aujourd'hui, il est au milieu de son Église. I tuoi occhi, i miei occhi, Et tes yeux et mes essendo yeux, ancora carnali, non lo vedono. s'ils sont encore charnels, ils ne peuvent pas le Ma voir. dobbiamo credere. Mais il faut croire C'è scritto che Dio accampa i suoi angeli attorno a quelli Il che est écrit temono il suo nome que Dieu envoie ses anges autour de ceux qui craignent son nom e li ha messi a disposizione di coloro che devono ereditare il regno di Dio. au service de ceux qui doivent hériter du Alléluia. règne de Dieu. Amen. Gloire à toi. Quindi questo esiste, c'è? Ça existe, È vero? c'est vrai. Quindi dobbiamo stare attenti Donc il come faut faire camminiamo. attention de la manière dont nous marchons. Dobbiamo stare attenti cosa pensiamo. Il faut faire attention de la manière dont nous pensons. Dobbiamo stare attenti come agiamo. Et attention comment nous agissons. Perché da questo si vedrà se voi siete discepoli di Gesù Parce que Cristo. c'est à partir de là qu'on voit si vous êtes des disciples de Jésus. Secondo come voi camminate. De la manière dont vous Secondo marchez, come voi agite. comment vous agissez. Alleluia. Amen. Ecco dove la dimostrazione Voici où est la démonstration che siamo stati con Gesù. qu'on a été avec Jésus. Alleluia. Amen. È la dimostrazione che siamo stati con Gesù. C'est une démonstration qu'on a Perché marché avec crediamo la Jésus. sua parola pienamente, Parce qu'on stiamo camminando croit. con Lui. On croit sa parole et on marche avec lui. E ubbidiamo. Et nous Quindi obéissons. guardati per la sua presenza e ubbidisci alla sua voce. E non irritarlo. Versetto 20. Tiens-toi sur tes gardes de sa présence et écoute sa voix. Perché Verset 21. è vero, egli non perdonerà i misfatti, cioè dire... Sinon, il ne ci pardonnera sono- pas nos péchés. È vero, è C'est vero. vrai, c'est vrai. Guardate un po' cosa c'è tutto attorno. Regardez autour de vous. Guardate il tempo che stiamo vivendo. Regardez è le un temps tempo que nous difficile, vivons, un temps difficile. ma è un tempo glorioso, Mais c'est un credetemi. temps aussi glorieux, Non lo dico croyez-moi. perché l'ho sentito dire, Je ne le dis pas parce que je l'ai entendu, lo dico perché lo sto vivendo. parce que je le vis. Credete? Croyez, Lo sto vivendo, è un je tempo suis en train de glorioso. vivre ce Perché temps più glorieux. vicini siete a Cristo, Parce que plus proche on est de Christ, come abbiamo sentito, più il diavolo vi fa la guerra. plus le diable fait la guerre. Più vi avvicinate alla vetta, al tetto, alla pietra della Plus vetta, vous approchez de la pierre de fête, più siete perseguitate. et plus vous êtes persécutés. Ma dobbiamo essere perseguitati a causa del Et nome alors, di il faut être Cristo. persécuté à cause du nom de Christ. Alleluia! Amen. Pas a causa dei miei Pas à misfatti, cause de mes péchés, a causa del nome di à Cristo. cause du nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Allora possiamo vedere che lui agisce Alors on peut voir que lui agit. e lui, come abbiamo sentito qua, se tu ubbidisci, Alors comme on io l'a écrit ici, si tu obéis, distruggerò i tuoi nemici. je détruirai tes ennemis. Distruggerò i tuoi nemici. Je détruirai tes ennemis. Alleluia! Amen. Quanta confusione c'è oggi.
Il y a combien de confusion maintenant? Non dimenticate, due binari, eh? N'oubliez pas, il y a 2000 ans, Uno vergine stolte, uno vergine savie. on parlait déjà D'accordo? des vierges sages et des vierges folles. Ci siete? Vous Sono due comprenez? binari. C'est comme deux voies de chemin de fer, deux barres de chemin de fer. Sono insieme perché c'è il treno che li collega Ils tutti e sont due. ensemble parce que le train le relie tous les deux. C'è il messaggio che li collega e se ne vanno avanti. Alors il y a un message qui les relie. Ma i binari sono vont separati. ensemble. Mais les deux barres sont séparées. È vero? C'est vrai. Alleluia. Amen. Noi vogliamo essere in quel binario Alors nous, on veut être sur di quelle vergini sagge, la barre savie, avec les vierges sages che portano veramente il nome di Cristo. Stai qui portent le attento, nom de Christ. perché il Attention, mio nome parce que mon nom si trova là. se trouve là. Ecco perché la rivelazione di chi è veramente Gesù Voilà Cristo. pourquoi la révélation de qui est vraiment Jésus-Christ. Matteo capitolo 11. Lisez un peu Matthieu, Mi viene questo allo ça me vient Sai che il maintenant. tempo passa. Matteo capitolo 11. Matthieu 11. Mi sa che è là, se non sbaglio è là. Si je ne me trompe pas, c'est Matthieu 11. Vedete? Diciamo dal versetto 27. Versetto 27. À partir du verset 27. Matthieu 11, 27. Ogni cosa mi è stata data in mano dal Padre mio. Toutes choses m'ont été données par mon Père. E nessuno conosce il figliuolo Et personne ne connaît le Fils, se non il Padre. si ce n'est le Père. Parimente, nessuno conosce il Padre se non il figliuolo. Personne non plus ne connaît le Père, Sinon, sinon il figliuolo. le Fils, si ce n'est le Fils. Voilà, voilà. E a colui a cui il figliuolo avrà voluto rivelarlo. Et celui à qui le Fils veut le révéler. Amen. Cosa dite questa parola? Qu'est-ce que cette parole dit? È vero? È stato rivelato Est-ce que ça a été révélé? il nome del Signore Gesù. Le nom du Seigneur Jésus-Christ, Il mio nome mon nom, è là, est là. è nel messaggio, C'est dans le è message. nella parola. C'est la parole. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ecco perché abbiamo bisogno veramente di leggere, Voilà pourquoi il y a vraiment besoin de di lire leggere in profondità en profondeur e di ascoltare la voce di et Dio d'écouter la voix de Dieu e lasciare stare tutte le altre voci. et délaisser toutes les autres Tutte le altre voix. voci. Toutes les autres voix. Ce ne sono tante di Et il voci. y en a beaucoup des voix. Come questa sorella che ho sentito. Comme une sœur que j'ai entendue. Vedete, come abbiamo detto, non so se è stato qua o è stato Je ne sais pas si c'était dal ici fratello Susa. ou ailleurs. Vedete, Chez Frère Sousa, je ne sais plus. la grande lotta che noi abbiamo Une grande lutte que nous avons, è il ragionamento. c'est le raisonnement. È vero? C'est vrai. Sembra che, ecco perché lui si rivela ai piccoli fanciulli. Voilà come pourquoi c'è elle se scritto. réveille aux petits-enfants. Vedete? Cioè dire, e il ragionamento, vedete che è terribile. Vous voyez, le raisonnement, c'est terrible. Perché vi fa vedere delle cose, Parce que ça vous fait voir des choses è come Eva, comme Ève, è come nel giardino dell'Eden. comme dans le jardin d'Éden. Già col ragionamento, Toujours les raisonnements, e lei accettandolo, rien qu'avec ça, elle les a acceptés. e lei accettandolo, Et en acceptant, beh, il velo della protezione della verginità che aveva, alors cette position de virginité qu'elle avait, il velo già è caduto. ce voile est déjà tombé. È caduto già con l'interpretazione Rien e qu'avec con l'interprétation. ascoltando il ragionamento. Et à l'écoute des interprétations, La protezione è caduta. cette protection est tombée. È vero. C'est vrai. È come voi e me. C'est comme vous et moi. Quando noi ascoltiamo quelle voci strane, Quand on écoute toutes ces Quei voix ragionamenti. étrangères, la protezione della fede, la protection de la foi la protezione delle promesse, et des promesses se ne cade, va via. commence à tomber. Giusto? Et ça s'en va. Giusto? C'est juste. E lui può penetrare dentro, Et lui, pour rentrer là, e farvi credere che non siete salvati. et pour faire croire que Farvi je ne credere suis che pas avete fatto sauvé, questo, che avete fatto vous quello. rappelez que vous avez fait ça et ça, Farvi credere tante il vous di fait quelle penser, cose. il vous fait croire plein de choses, Ma che non hanno niente a che vedere con la parola di Dio e con la mais qui fede. n'ont rien à voir avec la foi et à la parole de Dieu. Alleluia. Amen. Ecco perché non dobbiamo cedere. Voilà pourquoi il ne faut Non pas dovete céder. cedere. Non dobbiamo cedere. Il ne faut pas céder. Maria dice, com'è possibile che questo avvenga? Marie a dit, comment c'est possible que ceci arrive? Non ti preoccupare. Mais ne tracasse pas. Lo Spirito Santo quando viene L'Esprit Saint, quand il viendra, ti coprirà, ti il te adoperà. couvrira de son ombre, E quello che nascerà, et sarà ce santo. qui naîtra sera il Fils saint, di Dio, il figlio di le Dio. Fils de Dieu. Giusto? Come Giusto. si fa? Comment ça Dio se lo fait? sa come deve fare. Dieu sait comment il doit faire. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Ecco perché
ancora oggi Voilà Dio pourquoi encore ha aujourd'hui, un piccolo resto, Dieu a un petit Io reste. credo questo. Moi, je crois ça. che non ha piegato i ginocchi davanti a Qui Baal, n'ont pas plié les genoux devant che non Baal, ha fatto compromessi qui n'ont pas fait des compromis e che rimane integro, et qui restent integro intègres in tutta la parola di Dio. dans toute la parole de Dieu. Per me è qualcosa di Pour glorioso. moi, c'est quelque chose de glorieux. Amen. Come abbiamo detto ieri sera che c'era, vedete, mi viene in mente questo, cioè Il y dire, a ça qui me vient à nel cuore, l'esprit, vedete, dans le cœur. è possibile che nel cammino nel deserto per entrare nella terra promessa, Comment c'est possible que durant ce chemin dans le désert, Dio per pour 40 rentrer dans la anni- terre promise, Dio per 40 anni gli ha dato lo stesso pane, Dieu, durant 40 ans, leur a donné le même pain, la stessa manna. la même manne. Erano stanchi di mangiare la manna. Mais ils étaient fatigués de la même manne. Erano stanchi, Et ils étaient fatigués, come oggi. comme aujourd'hui. Alcuni sono stanchi di leggere Il y en a qui sont gli opuscoli del fatigués fratello de Branham, lire les brochures du frère Branham. sono stanchi di leggere gli opuscoli del fratello Et il y en a Frank. qui sont fatigués de lire les brochures du Sono frère Franck. stanchi. Et ils sont fatigués. Pertanto per 40 anni hanno dovuto mangiare quel messaggio. Mais pendant Quella 40 parola. ans, ils ont Quel- dû manger ce message, quel cibo, cette per parole, 40 cette anni. nourriture pendant 40 ans. Pensate voi che ci sarà un altro cibo dopo quello Est-ce che que noi vous abbiamo avuto? pensez qu'il y aura encore une autre nourriture après ça? Quindi dobbiamo mangiare questo, eh? Il faut manger ça. Sapete quante perle preziose Vous avete qui savez dentro? combien de perles précieuses il y a ici? Quante cose avete qui dentro? Non vi rendete conto? Vous ne vous en rendez pas compte. Voi leggete lo stesso versetto stasera. Vous lisez un verset ce soir. Domani, mettendovi in ginocchio, leggete lo stesso versetto, troverete un'altra cosa. Demain, vous vous mettez à genoux. Dio vi Vous darà trouvez autre un'altra chose, rivelazione. une autre révélation. Perché Gesù Cristo è Parce rivelazione. que Jésus-Christ, c'est la révélation. E la Chiesa è stata fondata, edificata sulla Et rivelazione. l'Église a été fondée, édifiée sur la révélation. Ecco perché la morte non potrà nulla. C'est pourquoi la mort ne fera rien. Né la morte, né l'inferno, Ni né il l'enfer, diavolo può fare ni le cosa. diable ne Niente, peut rien faire. nulla. Rien. Alleluia! Amen. La vittoria è nostra, è mia, nostra. La victoire est mienne, elle est nôtre. Amen. Ma basta ascoltare, basta Il obbedire. suffit d'écouter et d'obéir. L'angelo è venuto, L'ange est venu, ci ha dato degli insegnamenti. leur a donné des enseignements, Mosè. lui a donné des enseignements. pardon. Mosè era un uomo integro, Moïse était un homme era un intègre, uomo più calmo di tutto quello che ci poteva essere sulla terra. un homme qui E était pertanto, le plus calme sur la terre. e pertanto, Et pourtant, un giorno un jour, ha perso la pazienza. il a perdu la patience. Quindi era un uomo come noi. Donc c'est un homme comme nous. Lo stesso Mosè ha detto, Signore, Et le même Moïse a dit, se io ho trovato grazia davanti a si j'ai te, trouvé grâce devant tes yeux, Alléluia. fammi conoscere le tue vie. fais-moi connaître tes voies, tes Lo chemins. stesso Mosè, Le même Moïse. vedete? E Dio gliel'ha fatti conoscere. Et Dieu lui a fait E connaître. passo passo, passo passo, Pas à pas, pas à pas. e a causa di quella piccola disubbidienza, non so come dire, di Mais à quella cause de cette petite piccola désobéissance, irritazione, je ne sais pas comment dire, sa peut-être irritation, non ha perso la salvezza, non ha perso, Il n'a non ha pas perso perdu le ciò che salut. Dio gli aveva dato. il n'a pas Attenzione, perdu ce que Dieu l'a donné. Attention. prendete il tipo di Abramo, Prenez le type d'Abraham. prendete il fratello Branham, Prenez aussi le frère non Branham. ha detto non ci sono in casa, digli che non ci sono. Il avait dit à un homme, dis-lui que je ne suis pas à la maison. Enfin, il a Ah, dit mais à son vedete? fils, je pense, ou à sa femme, dis au bonhomme que je L'uomo suis è pas à la fatto di maison. peccato, Donc l'homme est fait de è péché. fatto di carne, L'homme est fait de chair. ma quello che Dio ha messo dentro, Mais ce que Dieu a mis à l'intérieur, quello è il valore, ça c'est la quello è il parole. valore. Ça, c'est de Quella la è la vita valeur. eterna. Ça, c'est la vie Quella è la éternelle. parola di Dio rivelata, Ça, c'est la parole de l'ubbidienza, Dieu révélée. L'obéissance. l'ubbidienza. L'obéissance. State attenti, Faites l'ubbidienza, attention, l'obéissance. perché lui ha obbedito, Parce que lui a obéi. ma la carica dietro, Là. la carica, Mais la charge. no, sì, la spinta dietro, Oui, ce qui le poussait par derrière. Voilà. Oui, la charge. Une charge dans le sens. sapete, ha perso un Quelque po' chose qui le la, pousse. ma è normale. Alors il a perdu un peu Alcuni dicono, oh, le ma contrôle. sapete, abbiamo tanti giudizi Alors vous savez, il y a beaucoup de e invece di guardarci dentro, jugements et au lieu de regarder à l'intérieur, giudichiamo sempre l'altro. on va toujours juger les autres. È terribile. C'est terrible. Hein? Quindi che Dio veramente ci faccia grazia Que Dieu vraiment nous fasse grâce e ci presta quella fede et necessaria. qu'il nous accorde la foi nécessaire. Ci dia quella fede necessaria per poter credere tutta la sua La parola. foi nécessaire pour croire toute sa parole. Perché ubbidendo, Parce qu'en obéissant, faccio cerchiare il mio nome, sì, è lui, ma se pure tu ubbidisci, vedete, alla sua voce, alla ici sua dans voce, Exode, si tu obéis à sa voix, vedete, questa parola che Dio ha mandato, perché Dio ha cette mandato una parole parola, que Dieu a
apporté ici Ha mandato cette una parola parole. preziosa. Dieu a apporté une parole précieuse. Sapete, Vous savez, dico questo je dis ça senza voler darmi sans gloria o me donner, qualcos'altro. sans me donner gloire, Niente. quoi que ce Ma soit, non. tutto all'inizio, Mais tout au commencement, quando Au commencement, spedivamo pacchi e quand pacchi on e envoyait pacchi des e paquets centinaia et e des paquets et des migliaia paquets, di opuscoli des centaines, lavorando dalla des mattina alla milliers sera. de brochures. Je travaillais du matin au soir. E abbiamo inviato degli opuscoli dappertutto. Et j'ai envoyé des brochures, on a envoyé des brochures partout. Il centro missionario, Le centre È vero, missionnaire, è c'est vrai, vero. c'est vrai. il centro missionario, il titolare era il fratello Barriere, C'est voi vrai que le conoscete titulaire tutta c'était le la frère storia. Barillier, vous connaissez le frère. Ma in realtà il centro missionario era No. Franco Forestieri. Mais en réalité, le centre missionnaire c'était frère Forestieri. È vero, C'est vrai, è vero. c'est vrai. Perché tutti venivano là, Parce que tout le monde venait là. tutti passavano là. Tout le monde passait par là. Noi eravamo, Nous cioè dire, étions, dalla mattina alla sera eravamo a disposizione nous di étions tutti du quelli, matin au soir à disposition di tutti quelli che dovevano ereditare il regno di de Dio. tous ceux qui devaient hériter du règne de Dieu. Oggi vediamo come tutto quello che è successo, Et quanti maintenant, si nous sono, voyons tout ce quanti qui se si sono passe, alzati, combien quanti se sono- sont élevés Scusate che dico questo, d'eux-mêmes. ma è verità. Excusez-moi, mais c'est la È vérité. verità. C'est la vérité. È verità. Quanti hanno fatto degli opuscoli? Quanti Combien ont continuano a fare commencé degli à opuscoli? faire des brochures? Combien ont commencé à imiter ça? Quanti dell'America, di qua, di là, Combien de dappertutto? l'Amérique, de là, partout? Ma c'è una sola voce, Mais il y a une seule voix, originale. originale. Alleluia! Amen. Una sola voce originale. Une seule voix originale. E Dio ha fatto grazie. Et Dieu a fait grâce. Lo dico sempre Je perché le dis toujours, per voi non è... parce que ma vous, lo dico, anche che non è per voi, ma lo dico lo stesso. même si c'est pas pour vous, je dis quand même. Perché Pourquoi? devo credere, fratello Branham, Pourquoi est-ce que je dois croire frère che non ho Branham visto, que je n'ai jamais vu? e non posso credere, fratello Frank, che vedo? Et je ne peux pas croire frère Franck Ma que je vois. lo sto nominando, lo sapete perché lo Donc nomino? je le nomme. Vous savez c'est qui? Perché credo che ha ricevuto un incarico particolare. Parce que je crois qu'il a reçu une charge particulière. La testimonianza dimostra che ha ricevuto un incarico particolare. Et le témoignage démontre qu'il a reçu une charge particulière. È la testimonianza che conta. C'est le témoignage qui compte. È come dice, oh, il pastore tale e tale. C'est comme Oh, si dire, ah, il pastore tale e tale. pasteur tel et tel. Ah, il y a pasteur tel et tel. Va bene, va bene. Très bien, très bien. Va bene, ci Ça può va. stare. Ma pensate voi che non è quello che predica, che parla, che dimostra quello che è? Mais vous ne pensez pas que c'est celui qui parle, qui démontre ce qu'il est? E come ho sempre detto, Come je se l'ai toujours tutti dit. noi siamo pastori, Si nous tous on était des pasteurs, mi attacchi, tutti noi siamo pastori. on est tous Dove pasteurs. sono i profeti? Où sont les prophètes? Dove sono i dottori? Et les docteurs? E dove sono gli Et apostoli? les apôtres? E le pecore? Et les brebis? Dove sono? Où est-ce qu'elles sont? Avete afferrato? Vous avez compris? Vous Sono avez i saisi. frutti. Ce sont les Sono i fruits. frutti che Ce voi sont- manifestate che dimostrano chi siete. C'est les fruits que vous manifestez qui démontrent qui vous êtes. L'abbondanza del cuore, la bocca parla. De l'abondance du cœur, la bouche parle. Bisogna vivere la parola di Dio. Il faut vivre la parole de Dieu. Io Amen. posso dire, sapete, posso dirvi tante cose. Moi, je peux dire Voi dite, beaucoup, oh beaucoup de fratello, choses. che predicazione veramente. Ma Ah, se io frère, non la prédication, cammino, vraiment. se io non cammino si secondo moi, quello che Je vi ne sto marche dicendo, pas selon ce que je suis en train de dire. giusto? C'est juste, Giusto? c'est juste. Dice sto fratello, non lo so. Non lo so, Je ne vedete? sais pas, je ne sais Vedete? pas. Quindi è la testimonianza che voi Donc, portate, c'est du témoignage que vous portez. la maniera come voi vi muovete. Et c'est de la manière dont vous vous déplacez, dont vous vivez. Ci siete, vero? Vous comprenez? Lo afferrate? Vous avez saisi. Alleluia. Io questo l'ho creduto fin dall'inizio. Ça, je l'ai cru depuis le commencement. 47 anni fa. Il y a 47 ans. È vero. C'est vrai. Quindi ecco perché dico, C'est questa pourquoi je nuvola, dis, cette nuée, questo messaggio, ce message, quest'angelo che è venuto, cet ange qui est venu, devo stare attento a quello che faccio. devo stare attento a quello che je faccio. dois faire attention à ce qu'il fait, A quello che faccio io, sì. à ce que je fais. Voilà. È quello che dovete stare attenti anche voi a Et quello che voi vous fate. aussi, vous devez faire attention à ce que vous faites. È vero? C'est vrai. Alleluia. Ecco come Dio raggruppa il suo popolo. Et voyez comment Dieu rassemble son peuple. Come Dio, sapete, da noi si dice Chez nous, on dit, gli uccelli dello stesso piume si incontrano. donc cioè. les oiseaux d'un même plumage se rassemblent. Anche qua, no? Même ici, on dit ça, il y a un proverbe comme ça,
qui se ressemblent s'assemblent. Ci sono delle persone, Donc il y a des personnes, lo dico veramente con tutto il je le cuore, dis vraiment de tout e mon nella cœur, semplicità. dans la Sapete, simplicité. sono un uomo semplice. Moi, je suis un homme Penso che simple. l'avete già visto, non è un vanto o una diminuzione, non so come dire. Donc Sono un uomo semplice. c'est pas pour m'abaisser ou quoi que ce soit, je suis simple, Ok, ma ci sono delle mais persone il y a des personnes che voi vorreste passare insieme all'eternità. qui vorreste, Passare insieme all'eternità. avec qui on veut passer Sì, l'éternité. vorresti passare insieme. Ok, ils voudraient Dovrei rester, passare ensemble oui, ils l'éternité. voudraient rester ensemble pour l'éternité. Ma ci sono delle persone Mais ce sont des personnes che avete difficoltà di stare insieme. qui ont même des difficultés à rester ensemble. Et c'est si bas, quoi. Come si fa? Et alors, comment est-ce qu'on fait? Come si fa? Qu'est-ce qu'il faut faire? È vero? Dio ama tutti, Dio ama Mais Dieu tutti. aime tout le monde. Dieu aime tout le monde. Dio ama tutti, non c'è dubbio, non Dieu, c'è il dubbio. n'y a pas de doute. Dieu aime tout le monde. La grazia, l'amore di Dio La è al di grâce, sopra di l'amour de qualsiasi Dieu dottrina. est au-dessus de toute autre doctrine. Non di meno ci sono delle persone Mais néanmoins, il y a des personnes che avete difficoltà di... qui ont même des difficultés à vivre ensemble. Altri ça D'autres, coule tout seul. pour d'autres, ça coule tout seul. Ça coule tout seul. Alleluia, è vero? Ma perché? Pourquoi? Perché? Pourquoi ça? Alleluia. Voi avete già trovato la risposta. Vous avez déjà trouvé la réponse. Vedete? Quindi continuando ancora 2 minuti, 5 minuti qua. Andiamo Andiamo fino a- ancora avanti. Fino a 15. Sì, finisco. No, sì. Leggiamo versetto 29. Ok. Versetto 29. Exode 23. No, Esodo 23, 29. Oui, Io Exode non li 23. schiaccerò dal tuo cospetto in un anno. Donc Exode 23, verset 29. 29, sì. Exode 23, verset 29. Io non li schiaccerò dal tuo cospetto in un anno, Je ne les chasserai pas en une seule année, che talora il paese non divenga deserto loin de ta face, de peur que le pays ne devienne un désert, e le fiere della campagna non moltiplicano contro te. et que les bêtes des champs ne se multiplient contre toi. Potete capire il perché Vous pouvez comprendre pourquoi? questo ritardo prima che il Signore torna? Pourquoi ce retard jusqu'à ce que le Seigneur revienne? È vero, C'est vrai. il Signore tarda a venire. Le Seigneur tarde à venir. E voilà, a poco a Et poco. voilà, petit à Lui petit. vorrebbe che nessuno si perde, Il ne nessuno, voudrait qu'aucun ne Nessuno. se perde, personne, che l'ultimo possa entrare, et que le dernier puisse entrer a fare parte della schiera dei vincitori, pour qu'il fasse partie de l'armée des vainqueurs, dei figli e dei figli di Dio. des fils et des filles de Dieu. Alleluia. Amen. Vedete perché tutto questo marasma, tutte queste situazioni Alors, difficili? pourquoi tout ce marasme et toutes ces situations difficiles? Vedete? Vous voyez? Poi dice io li schiaccerò dal tuo cospetto a poco, finché tu sii cresciuto e abbi presa la possessione del paese. Verset 30, je les chasserai peu à peu loin de ta face, jusqu'à ce que tu augmentes en nombre et que tu puisses prendre possession du pays. Amen. Vogliamo leggere un altro passo della scrittura? Atti degli Apostoli, Nous allons lire capitolo dans 3. Actes, Vedete, a poco, Oui. petit à petit, finché tu sii cresciuto e abbi presa la possessione del paese. jusqu'à ce que tu grandisses en nombre et que tu prennes possession du pays. Alleluia, Amen. alleluia. Guardate, Lisons dans Actes des Apôtres. Dio vi dà la rivelazione già, vi dà la... Dieu déjà vous donne la révélation. Vedete? E qui dice questo, versetto 19, 3,19, lo conoscete tutti questi passaggi. Et vous connaissez ce Ma passage. leggeteli 3, bene. 19. Ravvedetevi dunque e convertitevi, Repentez-vous donc et a ciò che i convertissez-vous. vostri peccati siano... Ravvedetevi dunque nel senso... ritornate. Alors toujours il y a le sens de revenir, Ritornate. retourner. A ciò che i vostri peccati siano cancellati e tempi di refrigerio vengono dalla presenza del Signore. Pour que vos péchés soient effacés, afin que degli des temps de vivandi rafraîchissement Gesù Cristo, viennent de la part du Seigneur et qu'il envoie celui qui vous a été destiné, Che vi è stato destinato, Jésus-Christ, il quale conviene che il cielo tenga accolto que le ciel doit recevoir jusqu'au temps del ristoramento di tutte le cose, du rétablissement de toutes choses, e di quale Dio ha parlato per la bocca di tutti i suoi santi profeti. dont Dieu a parlé anciennement par la bouche de ses saints prophètes d'autrefois. Amen. C'è ancora un altro passo. che Encore un volevo autre leggervi. passage. Signore tiene accolto, voilà. Fino ai te, dunque, allora, rileggiamo. Alors nous allons relire Versetto 21, il quale Verset 21. conviene que le ciel doit tenga accolto fino ai tempi del ristoramento di tutte le que cose, le ciel doit recevoir jusqu'au temps du rétablissement de toutes choses, affinché dove, ecco ancora dove dice ogni cosa sia messa al suo posto.
è più sotto qui, giusto? È quello che voglio cercare. È quello che voglio cercare, vedi? Tutti i santi profeti, fin dal principio. Finché Gesù vi mandi, la presenza del Signore che egli vi mandi Gesù Cristo, che vi è stato destinato, il quale conviene che il cielo tenga conto fino ai tempi del restauramento di tutte le cose, fino a che ogni cosa sia messa al suo posto. Dove è scritto? È qui, deve essere Voilà, scritto c'est qua. ça. C'est ce passage-là que je cherchais, donc le rétablissement de toutes Di tutte choses. cose, voilà. Quindi avete afferrato questo? Donc ça, vous avez compris. Lo volete collegare insieme? Et alors, il faut faire la liaison. Lo potete collegare insieme? Vous pouvez relier ça. Io li scaccerò a poco, Moi, je vais les écraser petit à petit. fin tanto che il tuo cuore è pronto, che il Et mio jusqu'au cuore è moment où ton pronto, cœur est prêt et mon cœur est prêt, e io vi mando Gesù che voi aspettate. alors je vous envoie Jésus que vous attendez. Potete correggermi se sbaglio? Io vorrei avere la vita eterna. Moi, je veux avoir la vie éternelle. Correggetemi se mi sbaglio. Corrigez-moi si je me trompe. Alleluia. Ci Amen. siete? Vous avez A poco saisi? a poco. Petit Ecco à perché petit. il Signore sta aspettando C'est pour ça que le Seigneur attend. affinché ogni cosa sia messa al suo posto. Jusqu'à ce que toute chose soit rétablie à sa place. La parola è stata ristabilita. La parole a été restaurée, rétablie. E il vostro cuore è stato Et vos ristabilito? cœurs, est-ce qu'ils ont été restaurés ou rétablis? È stato restaurato? Est-ce que ça a été restauré? Vedete? Voyez, State attenti, amici miei. faites attention, mes amis. Così per me dice la scrittura, Ça, c'est comme ainsi dit l'Écriture. Riflettete bene, leggete ancora. Lisez encore. A poco sta aspettando affinché Il tu e attend io, jusqu'à ce que toi et moi, non soltanto l'ultimo che deve entrare, et aussi le dernier qui doit entrer. pas Pas seulement le dernier qui doit entrer, ma anche tu e io, mais toi et moi aussi. affinché la tua vita sia Afin que corretta ta davanti a vie Dio. soit corrigée devant Dieu, correcte devant Dieu, Corretta, correcte perfetta. et parfaite. Alleluia. Parfaite. Amen. Vero? Amen. Come abbiamo Amen. detto martedì. Perfetto. On a dit ça mardi. Allora lui viene, Alors lui viendra, ci manderà Gesù, il nous enverra Jésus, che noi stiamo aspettando. que nous attendons. Alleluia. Amen. Ecco perché tutto questo serve a questo. C'est pour ça, Ci sono ça sert tanti à passi ça. della scrittura, ma siccome io predico piuttosto che leggere i passi della scrittura, Mais moi, il y a allora beaucoup de non ve li passages, leggo. mais moi je préfère il parler tempo passa, plutôt que vedete? de lire, mais Ma le sono temps passe. tanti passi della Mais il y a scrittura beaucoup de passages che des dimostrano Écritures questo. qui C'è démontrent ça. Gioele, Joël. c'è ancora Giacomo, sono Il y a tanti passi Jacques, il y della a beaucoup scrittura. de passages des Écritures. Tanti passi della scrittura. Beaucoup. Capitolo bene, fratelli miei. Mais comprenez bien, Non vogliamo più giocare alla on religione. ne veut plus jouer à la religion. Non possiamo più. Non c'è più il Il tempo. n'y a plus de temps. Il tempo adesso di essere pronti. C'est maintenant le temps d'être prêt. Ecco perché la parola quando viene C'est pourquoi, quand la parole vient da Krefeld, de Krefeld, perché è lo stesso cibo, state attenti, faites attention parce que la même È lo nourriture, stesso cibo che hanno avuto 40 anni, c'est la même nourriture d'il y a Alleluia! 40 ans. Afferrate? Comprenez Che bien. hanno avuto 40 anni fa. C'est la même per dire, nourriture 40 anni. d'il y a 40 ans. Je dis ça, No, 2000, quanto è stato? 2000 anni fa. même 2000 ans. Per 40 anni. Il Ok. y a 2000 ans. Vedete, è lo stesso cibo. C'est la même nourriture. Non l'avete a noia, eh? No, non dovete averla a noia, non dovete annoiarvi con lo Il stesso ne faut cibo. pas commencer à s'ennuyer avec cette nourriture. Perché è quello che vi dà la vita, eh? Parce que c'est ça qui vous donne la vie. Alleluia. Amen. Dobbiamo entrare nella rivelazione. Il faut entrer dans la révélation. E a quelli cui il figlio ha voluto rivelarlo. Et ceux à qui le Fils veut bien le révéler. E questa è la sposa, C'est ça l'épouse. giusto? C'est juste. Hanno la rivelazione chi è Gesù Cristo. Ils ont la révélation de qui est Jésus-Christ. Gloire à toi, Seigneur. Alleluia. Che non, Gloria a te, non soltanto è morto per i peccati, Il n'est pas seulement mort pour les péchés, ma è anche il mio sposo. mais c'est aussi mon époux. Giusto? C'est juste. Alleluia. Amen. Gloire à toi, Seigneur. Quindi che Dio veramente benedica i cuori Gloire à nostri. toi. Que Dieu vraiment nous bénisse. Volevo leggere in Esodo 13 il Salmo 34,7. Volevo Je voulais leggere lire beaucoup d'autres 1 passages. Samuele 12,23, 1 Corinti 2,13. Sapete che c'ho tanti passi della scrittura Il y a beaucoup de che passages che vanno in questo senso, ma Qui non vont dans abbiamo ce il tempo, sens, è mais vero. on ne va pas prendre Non ce abbiamo il temps-là. tempo. On n'a pas le temps. Perché ogni cosa va al suo tempo giusto. Parce que chaque chose Dobbiamo sera lasciare faite en son temps. il tempo del Signore. On va che laisser ci le dà. temps au Seigneur. Ma sono contento di Mais je essere suis stato in mezzo a voi. content d'avoir été parmi vous. Ricordatevi che la parola di Dio Rappelez-vous que è la parole de verità e Dieu, bisogna crederla. c'est vérité et Questo il è faut la importante. croire.
Dobbiamo analizzarla nel Il senso faut che l'analyser dans le guardare sens, se c'è il faut la qualcosa che lire, è fuori posto, il faut voir s'il y a des choses qui ne sont pas à leur place, ma dobbiamo crederla mais il faut croire e vivere per essa. et vivre par cette parole. Sapete, dipende quello che mangiate. Vous savez, vous dépendez de ce que vous mangez. Se mangiate troppe vitamine, Si vous mangez trop de vitamines, può darsi diventate troppo grossi. peut-être vous allez devenir trop gros. Se ne mangiate poco, Si vous en non mangez avete la trop forza. peu, vous n'aurez plus de force. State afferrando spirituale. Vous comprenez spirituellement. Bisogna mangiare il cibo giusto che Il abbiamo faut di manger bisogno, la io che ho di nourriture bisogno. juste, ce qu'il faut. Ognuno davanti a Dio ha di bisogno quel tipo di quella Et chacun razione, devant Dieu quella a giusta besoin de razione sa juste ration, e deve mangiare quello. E Perché doit manger dobbiamo ça. mangiare tutti lo stesso cibo, mais c'est la même nourriture. vero? Amen. Alleluia. Amen. Ci sono tante cose che si potrebbero dire, ma ci fermiamo qua. On peut dire beaucoup d'autres choses, mais on va s'arrêter ici. Questa è un'altra cosa. No, ok. Que Dieu vous bénisse. Nous Dieu voulons vous bénisse. peut-être nous lever. Oh, Avant che je cède la parola, ci vogliamo alzare prima che gli diamo la parola e vogliamo giusto pregare. nous allons seulement prier. Se questa parola vi ha fatto bene, Si cette parole Ci t'a ha fait du fatto bien, bene. si cette parole nous a Ci fait sono du bien, anch'io, parce que moi aussi je suis dedans, vogliamo ringraziare il Signore nous allons remercier le Seigneur. e noi vogliamo dirgli quanto lo amiamo Et nous allons lui dire combien nous l'aimons e quanto desideriamo essere come Lui. et combien nous désirons être comme lui. Io lo desidero Moi, je le désire. e Lui già ci ha promesso che ci Et fa come lui Lui. nous a promis que nous serons comme lui. E per fede Et par la foi, possiamo dire, potete dire et tutti, vous tous, vous pouvez dire, siamo come Lui. nous sommes comme lui. Giusto? Amen. Ci è stato dato la potestà di diventare figliuoli Il nous a e été donné figliuole le di Dio. pouvoir de devenir enfants de Dieu. Alleluia. Amen. Passando dalla morte alla vita. En passant de la mort à la vie. Alleluia. Amen. Vogliamo chiudere gli occhi Nous allons fermer nos yeux e vogliamo giusto pregare. et nous allons prier. Caro Padre Celeste, Cher Père Céleste, tu sei qui in questo momento, tu es ici en ce moment. sei attraverso la tua parola, C'est à travers ta parole, attraverso le tue promesse à travers tes promesses, e crediamo che la tua presenza è qui in mezzo di et nous noi. croyons que ta promesse est ici parmi nous, que Possa ta tu présence est toccare ici. ancora ogni cuore, Puisses-tu toucher nos cœurs, possa tu ancora rivelarti ad ogni cuore puisses-tu te révéler à chaque cœur, e che questa parola possa portare frutto per la et tua que gloria. cette parole puisse porter du fruit pour ta gloire. Che domani, Et più que tardi, demain et plus tard aussi, realizzando quello che tu ci hai detto, en réalisant ce que tu nous as dit, che tu sei con noi tutti i giorni que tu es avec nous tous les jours, e che dobbiamo stare attenti perché tu cammini con et noi, que on doit faire attention parce que tu marches avec nous. noi ti vogliamo onorare Nous voulons t'honorer e ti vogliamo et ringraziare. nous voulons te remercier. Grazie Signore, Merci Seigneur. grazie per questa serata Merci pour ce soir e per la benedizione che tu hai accordato ai et cuori pour la nostri. bénédiction que tu as accordée à Tutti i nos cœurs. fratelli, tutte Tous le les sorelle, frères et toutes les I sœurs, responsabili, tous les ognuno, responsables et chacun. possa tu mettere la tua mano su ciascuno di Puisses-tu loro, mettre ta main sur chacun, dando vita alla tua parola, en donnant vie à ta parole, glorificando il nome di en Gesù, glorifiant le nom de Jésus-Christ, questo nome che tu ci hai rivelato ce nei nom nostri cuori, que tu as révélé à nos questa cœurs, potenza divina, cette puissance divine. perché ogni inginocchio, Parce que chaque ogni genou, autorità, chaque autorité, ogni cosa che non viene da te chaque chose qui ne vient pas de toi, si piegherà davanti a se te. pliera devant toi. Grazie Signore. Merci Seigneur. Ci hai fatti re sacerdoti. Tu nous as fait roi et sacerdote. In questo momento Et siamo prêtre. tutti sacerdoti. Et en ce moment, nous sommes tous des Arriverà il momento dove sacrificateurs. regneremo Et con te. viendra un moment où nous régnerons avec toi. Che noi che possiamo lavorare veramente Que nous puissions in piena travailler vitalità con te, avec pleine vitalité avec toi, avendo le forze en necessarie ayant les forces nécessaires per glorificare il tuo pour nome. glorifier ton nom. Sì, Signore. Oui, E Seigneur. che segni e miracoli Et que les signes et les miracles si possono compiere dalla puissent parte s'accomplir del nostro Signore de Gesù la Cristo. part du Seigneur Jésus-Christ. Gloire à toi. Giovanni 14:12 Jean 14, 12 dice questo. dit Voi ceci. farete opere Vous maggiori. ferez des œuvres en Di plus grand quelle che nombre io ho de fatto. celles que j'ai faites. Sì, Signore. Oui, Seigneur. Siamo qui tutti davanti Nous a te, sommes ici tous devant toi, avendo ricevuto lo stesso cibo, en ayant reçu la la même stessa parola, nourriture et la même la parole, stessa semenza. la même semence. Alleluia. Alléluia. Gloire à toi, Che Seigneur. la tua benedizione scenda dunque Que ta bénédiction descende, Seigneur. nel nome di Gesù. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Alléluia. Gloire à ton Saint-Nom, Jésus. Alleluia. Alléluia.